Күндүк өрөччүлөр бүгүн жактарга ияга сүгүрер жорок үмүт үмүтүнөн бука баргытыгар истиң агарда. Бүгүн үтүү кеспигитнен биги канал бытыгар ураты бери таксар. Ияга макталды. Ияга макталды натта биги сага көддөрөр итнере кампания бытыгар үгес бытынан бар. Ол курду биги бастың үлэлэх иделэх тербит иелерігер сүгерен, сүгерен биги сыллата бүгүрдүк эгерде тыл эгелгетин анан она мактал суруп туттарабыт. Омос көрөн сочо солталы соқасеп. Ол гынан баран ие оғотугар биргөлейир доғоттаруттан истиң ихирэх мактал тылын истере туқтағар да долгутулах. Бу үтөйүгес билиңи сүпсүлгенне олоқо каңгытағар да солталах дисаныбын. Bilirim bacalarga iyağa mahtal den berini an bastıkıdın tahar büpüt. Onu tuta bihigi kıraçüler bitsen erenler bu yıl bihigi emye bu tügeni mütçü tupakka bahardı büt. Özkü bilirin barıta bebe bir gül yiyeceğim mutlunun ırbıta yapı olak bütüne. Bugün bebe tüle yir bir idilektir bitin serge özü sport, onunla kultura getitten belesti bitellerin ırdı büt, onunla killer künkü bey yiyelerin. Бастакы алжыттар бит бии бирге үлелер коллега бит Саша Лебедев. Саха көрдүрө итенлере компания филиаллары күтүлөгү салатын салаячыта. Ага Саша етин кытта келе ете Розали Ивановна Борон Борон күрдү хиттен тиен келе усалдан. Александр Лебедев сетинни ига усалдан улуугун барган селенетигер Бачкарёвтар же кергендергер эбете Елена Никентьевнага онна эхтигер Иван Андреевичка бастакы сен болон күн сирин көрбүтө. Саша эте Лебедева Розалия Ивановна барганга кескилдицакка уяччынын күн бүгүнгө дери үлелир. Төрдүн сылустата Розалия Ивановна элбек огону ийден такаян келле. Кини иллен кемигер барган народный хоргары жарыктанар ылдырын онна сир астырын алысы билүр. Александр телевидение гетигер 2-3 сыллакка Саха национальный көрдөрөр эгитинерер компания усалдандагы барган филиалыгар телеоператорунан онна редакторунан үлелен сагалабыта. Антон сонундарга корреспондентинен коракка үлеликелер. 2-7 сыллакка Александр ыл болан намнагы филиалга редакторунан Антон Калин режиссерунан үлелер. Bu kenne, Jakuskayga kelen Technopolis'ten avtorskay berini terier, bu barayek üssül ustata John Serge Biherebilin ılbıta. Bu kemne, Aleksandr sahabıt sirin aras mağnuktargar komandirovkalarga sılcar, promışlenna saydıtın sırdatar kördürür. 2013 sıllaqqa Aleksandr'ı Xanalastağı filialga salayatçından üleli ıtallar. Manna bet taharılahtık ülele bitimkenne Saha Nacionalne Kördürür İhtinlerer Kampanya 36 filialın salayarga tötörü Jakuskay Korakka ıngıranılallar. Manna gün bügün Aleksandr bet satıbıllahtık üleli xamsı sılcar. Rızali Ivanovna uyuyan ülele bitim. Үлелибит. Үлелиги жан билинген жер үлелиги. Билинген үлелиги жана. Кас ысыл болот үлелиги. Мен опсай детсатым кескил детсакка үлелибим барган бетигер. Аны 37 сыл. Атак пулдана 39 сыл бол. Детсакка үлелибит. Хеп. Жол десакка ыртакына Сашайн группага жетип атаду. Эветератан туспа. Мен группага жетип атам. Саша Дисака хэджан, уху яңа хэджан, иетин төхө күнүлүр эте атын оғыларгы? Аху, онны кейінден олық күнүлүр иінден үлбәсіте. Кені болдағына спокойна, бәйті бәйтігер. Хэджар эте, онна бірі дияға хоғытақ, оғы болан, туақ чумпу, үген хоғы хөбілер болан, болан Дисака хэджары ары ерір қатар эте. Атак болдағына, онны болдағына кені Uyutnyonu hoş manıktu eğen hebilir ete. Beyti beyti gel çünkü hoşluk canını gel. Diye ota bu. Diye ota. Atak bulana bastık esin. Olayım bulana de tuh bar bini manye bulgumda bartık ni hanım da. Saşa bu ne ebe ota? Ebe Elena'nın kedim ne ha? Ebe ota? Ebe bu yıl ağahan altta tıgar. Ağuhun altıda, atak ağuhun sette diyerip denir. Onunla birin yanıl ötü barıbıdın kören isten. Salaya. Halaya. Bilgince halaya olur.
Anta bu birige gelir gitir bu sudağı şöyle hangi bir de bunlar zenitten fotokamerini alıp git. Bu toksiyon ne? Bu min oğuzcan oskulayver ne diyeyim? Mürü fotostudiye verim hicutum. Mürü fotostudiye yönetten işte Soyuz yürüdünen belli bit. Bir tarbaha vatınlar olhağına bu oğları yöretir tuvalı. Студия кружок пылали. Ким халайырды? Ону Алексеев Иван Петрович тен билин гимназия, гимназия информатика нейверетер учутал биеха верип бите. Кини үйренәчләре халыгы те этха Юрий Брежнев ин те биллилях дөн гытыр мин верим битим дип барам. Халыгы киндер билин биллилях оператордар onu da ki var soğuk giyinir bütün din ustaydı bu attı. Tugu tüherek mi halı bırakı bilezim? Atın bir postayanla ayılgan tüherek eti bit olhağına. Onu da bevit. Ton İvan Petrovic eterinden olhağına ton kıcık plonka in tuğuk buladı. Ağayak kınan bankini kağın dağını bir yörünler bitir plonkanı Yine karıştava dedi, tüherin yiyin, bu günler tüher ihtiyacı, beyat da vastır gıdın da oldun, ay mahtar gıdın da oldun, kolora. Oli hindi ton, min oğardak bitten, narıp da bu mannık kadar parat da hala, tutahıydan ulapıdım diye kha. Ona Saşa, bir ülete, kandara omu kiriyer taksın, mesteles bit? Bir ülem bulana Rumuniyaga ti toğun, bir sıllakate, Rumuniyaga, çörnebeli kartoskalarga bastık imesini aldı da. Onu da ben hemen soğuk bittim. Ayrıca gördük bunu ben hana var. Naha tahatçı kadır bota kata diye hana avutum gıdan baran. Onu bu doğru hübülendir bastık imesini bir bittire. Rıza Levanov'nun tam bu Saşa Oğuzcan bu kartoskattan uğratı tuğundan kendisi ülhüyetini. Kendi vallahına orduk Ota dit sakka hedir kimi gere ol selbek kohanlara galete Asturiyestirin hebilirete onna beyt olan bar ulatın baran olok Asturiye kiniyetin kibuna hedet. Onluk Asturiye orta tuver kiniyetin orta tuver ulapıda. Onna bullana tuhtur plastilinlerin hebilirete onna olok koyukangılı başı oskolunu biterekterilli bir tabarığından onna Herli hava nüretler. Onu bir kinige jurnal körüretti. Onu krokodil jurnalı olaq kırar dağıttan körbüte. Vapşi üs yin hasta dağıttan onu çayan egin den iminle yümrişiçiske kabanna bile uruhuy kudur istivine hoğuz tuaktaq uruhuy dağ tuaktarı. Jurnalları, kartınaları olaq küske körüretti. Uruhuy dağ vatanlar. Otan bu İvan Petrovich taqadağını tuğusunun kirer bitir, o fotostuya kirer bitir, o uydudan kör bitir. Tehin şöyle bir uydur bulamın bar, tuhta tab bitir olu, elbə oğuttan talallar ete. Elbə oğutu fotostuya kiren üyerinden onunla hıcın barır ete. Onutan min etiqbim var, bu fotostuya min nikoluq par elbə ağı bahar bitirdiğe kahap, min bilin dağını tutun videokamera unutup kutuna hıcın. Min ağam kine hayatı emi olak küske kartıska hayatı hırırdı. Onu olak kırar dağıttın bu fotostudiye terildi bitir olak üyüründen bari simiyandan bağıran turamıt oğubutun hırıtınlar büpüt. Onu bulağına de bu fotostudiye hacetiyer ehayatı miye elbaq manlık tuğu. Uyan kerdem bilen, etem bilen. Saşa, Şotlandiya var hacı ötedi gitsin. Oli yine Angliskaydı, ton olsu jeddi hara bulukta. Ton, kapsitar, Angliş ahini gıdır kapsitabin, spokoyna. Xandık bağır haqa kiyetin, yusu yusta ta, mamuk sirigar, iddian ola toqa, kini bu Angliskaydı tılınan xokutu xanara bolar gemin. Ol haqara du, ebeter xaya bağara kiyet. Tuti haqa den, toğar eterim bu, eterim bu iddian, ton, bihitil bıtar ayı, Marını diye kaptı, haydak diye kaptı. Ari haha buradan alım tebe var. İsten isten yürüne anda evet arkadaş. İsten yürüne. İsten yürüne an onun tan. Kanı var ya kanı kaşter getiye bulan. Ne olay geldi yengin en daha zor mahenge kirengin tuğra da ergin da kanı
бастан илинен тагынын. Тами, конечно, базалах бардамды. Мен учителим, классный руководитель Мария Ивановна Степанова, кини бу хатыру хеттон бесаган тулар хеддер, библиотек, дататын билетер хеддер. Кини мигин олус чөйдү госкула берип кете, кини Вирагана минул тухор дам Шотландия, он скласка ворон вернен кербитим. Он склаха тухары. Рут эти Михаил Финич Николаев ага нан голлар и талдарет. Ол тухат тебе хенди. Ол долгун мати бе. Разалибанна, бихи бу Саша тани ипу птени ян хайдайден, хайдамай глайден. Оно бастан бастака качество ларна ханнге пите булой. Ян тух тая таян кореве. Тух тебе. Evet evvela. Öyle hiç evet evvel. Bana. Onu Allah'ına. Ayılga ağacların hepilir diye bir buluk. Onunla. Etini, etini, etini hep bitti. Onunla onu tahanın üstü könü, onu çeyhine diye bir. Kan dağını ki hımyaların yiyince bile evet diye bitti. Onunla otobaratın hudurgutu könütük baharsar ki diye bitti. Anlık. Televizyonda öyle hep olup atağı çoğullar ki toğul hep olu evde olu diyenek et. Minutta hem bir tuğara manlık ola eti angriske gördürlülen hevete, uçtalın da hevete eti öyleleri kini uca etirgıl öyleler bitti. Atak ol üretin emi hibder batağa on tuğutin emi olduğu çoğu öyleler bitti. Onu kılıbıra Bakar kahık kadarlılığın hep cihanı bu. Anne bakarır. Bakar tutuğu da anı bakarır. Bakar tutuğu da ben tutuğu. Satır el bakar. De gittir de. De gittir diye kahık. Kulları beyti bakalak kullarını kihik anne bakarır lülüğün çöp. Onu bulduğuna onluk ületten akkastanır egincen. Minitini hata yapın egincen. Kırar dağıttan kahandağını. Kapıristan akkastanan turbat edin. Onu bile cisakka, cisat hep ise itten yiyetin köngülleter diye mağaret edin. Ota cisat hep ise itten köngülletin. Mini evin bahalısta cetiyer izin herge. Min etelibizin kurdu ota cever olurubun onu ota cever hacabba hüvülürük. Кибин был тех, он краден вообще хасасан. Устяни было. Он найдем то. Телефон на день. Анна Яковлевна. Анна Яковлевна на день десаси Вильсеварте. Блин, она так пона улс дебелях, он на юмордах. Эбит. Ага. А мне ол дебелян холорал. Kohular kiremin min kardeş arabadan ne? Yevin bahasta dedim, bir cebite olur ofu dedim. O ne se kulla kaçıla? Kulla kaçıla. Sen ne diyorsun? Min yevin bahasta cebite rıtın, bir kulla kaçıta bir ring diyor. Kukla anak bu bata. Ya yem kuru bile diye cerdiyen oldu cebite rıtı var ara. Ümit min yevin, kendi yevin onda Tapdallah ebevin Elena'nın kentçemden Ecibin Margarita Hanım'ın iyi kılımın Rızali Vasilim'den Kergemen oğlar bun onun attın andı andı cahtalların gününden titir istiğini kadar deliyibin Bağarabın Keren Ardar'a Dorubiyanı Cullak Polun onunla birini örü verdi hedinge. Hep tamim bu studiye kalbimden tohanan bir gelirler bir kollegalar ülkeli hedef kollegalar bun min salay bit min Allah koyur hep bit dönler bun baratın ititik istinik bu daktalar günlerinden dolgu yanturamın ne kadar libin onun baralarga dolah günler ütü kere Olağa bağırıp. Onu iyi gayret ağındı? İyi bir otta. Elinin kentimine iyi bir otta hamı vakım aktalım. Kine ha. Kine de huak kırdık bir
etergeli olak bütün kayım. Manlık onların da kayın kırbak kurduk büt. Atak pullağına kini bari bir yakahamay. Üçeyi kere. Ütüye. Onu kini össe dağını yollahtuk, uhunluk, durubaydık, çegenlik. Olurlu görmek arabada. Arzal İvan'ım nam, bu en olgun, ben o arabada taptalgınan, bübeyden, iyiden, bu ütü manı kihi gana ipikitten bihige ulaşanlık verebit, onunla yakın bugün maktal batın yerde bitin. Aha. Teşekkür ederim. Maktal. Bu yılgı yağı mahtal diyen bir ebit össe bir uğratıla. Ol uğratı da diyen bihigi biri de lehtar bit. Kalenler üyeleri eğer de lehtarın mağaralar beyler muzikali eğerdelerinin. Evgeni Luginov biligin ustudiyon doğar bar diyen Arkadiyelik sevbilleri rıhtın. Kalır oğa Arkadiyelik sevmelodiyeti gar. Götür tabur oğa kıllar gar. Boğuy gün diriken, eğerimin diriken, belimizin kiratı soyutan. Максим Березин ете, Мария Степановна. Элбек Оғылағыл ете. Аха. Максим Улахандара. Кем Мария Степановна боланы культура өлі ете, оны Максим Бесыйда өрелелі тақсы бұтығар. Максимы Бесыйда отын еде, клубыға киен өлі әкерім бәк бұта. Онан Максим Бесыйдтан клубқа етілді біт оғылап бұт оғылап Kültürü lehtete, branşlarga hınyama, günleri tünüstere, jetiger hoğuk diye bir kutluk. Onu kırar dağmetten tuğuk bar, kültürün terehenlerge, nehelek kendine boldun, aras terehen boldun, barter kıttabın, ona sana cılığın bol açıbın. Kırar dağmetten çoğu hına atastan. Kırar dağmetten. Kasas kıttan bulay? Da disahttan in halam bol. Disaht. Oskola var bolanatın, men oğullar bunu iyi dedi. Dissat, elbette oğullar kıyat, kültürü lehete diyen atı bilirler bolaydı. Rıkkı kemiye. Maksim atın, ulaşan oğul boğuların bıgıtından epitek boğulagı veren ne anki? Kıraları nelerge? Atın, kolavur boğulur bolaydı. Baltılar gar, bırattır bar. Onu kuru gelirge, bəyleri var bolanlar, ebelerin kıttık, iki karga huğa ebelerin kıttı. Bəyleri olar hoççular gelirge, cahitalır bırattırın. Onu mamatın ületin, tuvaq tiri besi hasta Maksim? Oğulun tülü veretir? Oskola avullağına, cisak harıttağına bula magnetofon ustu uttarıydı.
Çünkü babasının bile oğulların itallar. En mamam tuğleliydi, diyene itallar. Min mamam kulup kuleliydi. Oğullu kırkıttara oğulları ümkületer. Cacaları meyacık deter. No, to, koyda kul meyacık deter. Cacaları da bilgi yargı kalan on yıllar. Erkeği var da münnüsten kulup kaca. Bilgi yargı on yıllar, tenistiller, tuaktıllar. Hakmattılar yine onu. Körele bit onu tükatın inye diyor. Yağcılarım ya çıktı dedi. Marisi Pavna en beğeni hukaydıgın, onu o sene tördüğü türü hukaydıttır. Valla di. Aha, min ağam hukaydıttı da. Ağam uyu hağın tukarıttan üle gârilli bitkihi hürbihette Allah'a törüyük. Kuruk atı yuhaladda da bastuktur. Önyeğinin kıgınayan ıllıhıca açı. Onunla cakıhın bırahaniklerge tığıttan gelenlerce bari kıstık firmalar galorlar onu gelenler ya hukay bir katı boğlar. Bir nehlik bir tigar onun yürü. Bin bastana hülaga olur bu put. Ondan o skola kiret ber bu tuakakal put. O hunan köhen diyen genan diyen. Nürbaşağın da? Nürbaşağın o hunan köhen kalbi bir de hülatten. Gire hülatörü evde ağam diye. Ondan ağam ol hukaycıt bulatçı. O ustapan hukaydı kalbi tuğdiyen bulatçı. Ano ho kayga bile uruk kolar agabın kuruk bati ha jaçım çoğu lakan tüyattan kalar bolan kör köhün nağana kündük iyi bolar bolda hadi iyi mi kas par künsürükten bar bata yanganan bilerim agam onna yajim ete miyini bittir takaybın anan bolana agabın kütte nyurbaki nyurbağa hıyaktar gengin Nehlik kadar buldum, yurbağada buldum, hıyaklar gıhacım mın. Cehame ulaqan öyde bölüm diyen otu bu oku kajit buluq, iyağın buluq bağır. Oku kajitler batı her edilek. Rıdariyen batı hem mın, malgay gıda kajı bütüm. Ondan ağabın kıt ol kırı hacım mın. Oku kajit otu gara olur, hürek kadar edilek bulurlar. Urukku tühülge ağın. Onun hacım mın, hibirip kalbit, hibirip, hibirip. Dehen karsı delerin kadı kıl olu körbüt, jolluq, evpin diyemin. Ol kara tükürük açıkılaq. Kara helap ben de akşam olup. Kıl ola her gehi bir hep yübüleyi gara ikine ol kıra tık kıra bir yemeğe on kuhuyan mın kuhuyan oho kaybar kuhuy bıppar ca kaykabıttara suntardar. Kuhuyi ce kaydak hübüleydi, kaydak tattardın yani oho kayka. Otunu iste ki ister oho oğara barıt onu kulubra her gehi bep kullaydı. Min bula oho kayka bulana otun könleri beyim Körülen kurduk bir de on yan kurduk hava kaydırdı Moskola haberini hacım. Ondan vallana bu nurbağa kelam baramın kültüra avlali hacım nurbağa kelam baramın ja ulaqan kurakka kömüs kılıhaq diyen Antonovka ulaqan kurakı ıtıldı bu da. Ja ondan hağalım bu da min doğum. Ulaqan tühülge adaka. Kelin hağalabın. Kelin tördün çahas dağ var oraya. Tördün indi olayınla ulaqan hava kaydırdı. Maksim en hava kaydırdı. Tam bir deme hava kaydırdım. Oskola en önce hava kaydırdım. Deyim tuğu kömülü her bulay. Tılınin Suriyen bire çoğunu üretem buran hava kaydırdı. Maksim bu belge yolcu pıhtan kanalı rağındı. Kaydayı yıkam. En kuruk, en töptörütün yolcu tırağılağın, kilerge bu prosper ağın. En kaydayı şimdi. Çubay. Ben gitarlar tövün atındı gülü bir balayı. Yolcu kınarı yıktağın, yolcu tarı üçü eğitilere berengin, kimlere sanabdarı yıktağ bulan. Bileyim bulan atın, eğinleri yıktağınlar. Antuka da şüge. Ona kere oğuktan, oğuktan bar bu kapsir bulan. Olin tepçik ova. Ona oğuk kere tıttan bile kaydara ulahtağını, duvarı bile hep oğuktağı kaydara bildere bit kere dekittin. On yıl kuttan bir hep oğuk kuru konserttan on yanta kaçı bit. Kırgıttan muhunu bittağınca konserttan onu mu Hemen tu mahatu tu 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 mikrofon kudu kayan artist dari tip tu nengen artist tu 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 lah. Antum bila beli kultur ni leh itu bola yang terdar kudu kebet. Antum bila na max unkule nengen nen. Maxim hemen nuk itu antum. Soal mana yang sepanjang bu Maxim pasti kebiri tu nih juga. Kini tebut kyo kerangan takkan orang tuh tiang halah betul ya betul. Coba kau jadi bola. Huk, min pasti ke ambastan kini televisor gahulu buta nyurbaga beli tunjuk dia, sekolah biar najan on nak kira nuhulu buta.
Anbasta. Kaman tutti. Nyurbatel studiyetiga. Nyurbatel studiyetiga. Ana anbasta ke bil televizor go hullahan pelat tankiran bil olar tunnuk temperdasha yuputtar bil mi korak kabala chidi. Onu kuntu batehnar ana jaw kugaman tutta tutta va prosketetan ana hakalı kostümne aman tutta tüyle kostümne ayna tit vasil. Ana klasniktar kilnar skolalarga bollagana hettere bolanyorum bittere. Hette bir klask. Anan bir yıl oğudum kuduk. Uçtalara mı yanılıp iyilerin kuduk eti var. Bari gir görüyor musun? Yengen anı şey var. İyitelerin boğulur bari ödügörek tak bari tuak olan ulattılar. Anan ulakan bir yine hilek bit öte ulakan öyle hettir cissatın da iyitahçilere Moskola'tın da öyle hettir boğuk var. Ulakan oğlu kurdular den baraları gar maktanavın cemutlar. Ulak tuak kabar deri cahcallar baratın ıtıhar uçutların unali itetayın. Yengen anı bile bir duşay valla tuğa tadıvut bıla. Anta manna valla gana kelen emye bile minna nara kallağım diye olur bitta. Manna kelen kene tele studiyaga uhullu buta diye bile tuğa. Bastan ıspartiyna ipredaşına. Master tuğu diyen. Master tuğu diyen. Borat televine diyer hağla avdan. Aha, onu jet diyen. Anta naray habulla kalla o. Master tuğu diyen. Hangi lirayla istakbuna ja, hangi ja Lan istek. Ondan bollar ay iyi meriyer bollar ya. Cevher ettik buna. Jara on bu kasa kaga casting bollar evet en kırıtı gülleyebiting onun bana boru olunan kırdiyen. Çoğu yeni yemir. Yekini yemir bir daha. Bir bu şey bir dakika kırmıyor. Korkahtan bir dakika. Korkahtan. Televizyonu da gani yengar bepep bayağı. Yem karar bollar, karar bollar. Ustan kalem bana. Bildirini koran al. Hayabı da. Ondan kalan Kastinga hemen alkas kiden kal. Bilgin ki onu koyu kadar bir yeni gider diye onu koyuyorum. Bir devlet kar, bir devlet kar, bir yeni olsa. Evet, bir devlet kar. Öyle bir duşu bol, bütün de bilgi bastan oturduk da kadar kıvıstar ete. Bastan ıgıtar kar, hatta bile kadar dikti var mı? Bastan hullar kar. Aha, antan şu kayıp olur. En oğlar kurtuğu hübeliğin etey. Мен олар баратан орутурук куттан үйөрөтөрүмдүн минки хине жонукта общество ажыр боламын жонукта культура тетелеп боламын атын жону керетен хайнара жон шугайын көндөрөдөн хамай шугайынара кихи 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 шугай качествотун билерен ха шугай ону кихини шугайынан көрөк тааканын кайдак да кихи болот очана жондор эйе катар дегенлер En tasket hıcaktanın bakarlar. Ol kurduk atı bilin ebeler kulüplerine ambastan teri bütüm tonhuan iki hıllaka. Başağın öyle kultura öyle lihicemmin. Onluk teri bütüm hürbe besillerin tolular boyu yuvle edatılar ebelerim. Ebelerim bin veya bitten ağaç onları min kırgıtlarım den attığımın. Onluk ıngıramın ebeleri ehelleri ıngıran. Onluk teri bütüm. Ondan manna kalem baramın emiye eti nyurbakan den nyurbuttan tüm sülak emiye hüddak. Şugayı Obsesyon netelik de hıcabın bu hıcabı tam ağa yakıl buldu. On üstül buldu. Anton onunla buldu eti utum denem ya obsesyon netelik de ağa miyajı. Onunla mi obsesyon ne öletten arak bapıt. Mari esik anam alacağız. Ото жон ортотугар хиджереби. Аха, онун тен бете булан хим бир жарып булан жарыгыра хиджереби. Ого, кадыр керер онда. Сайын булан. Ашчы дигер окай гай жас. Аха, сайын булан. Кадыр керер. Уяк болда да гана жамин дуагым ханалар. Ыңыраллар. Терге жерер. Кем хаялдар. Бүл артисттарга. Андыга. Улы кемдер хаалдан күрдү кимен эми. Эми хайын болда да гана окай гай жас. Өмүе болла да бит. Кыра маннык эстеп да болдунлар улахан да. Тимиктен яш дериди. Мариси Павловна деп хиге иген бу хаскы бара ханидан ардали бит. Онна бу өрхөлләргә өсе даганы эстебе терчиме бара бит. Онна бу курдук дуру бай этенге оглорун ортотуга жоллактык вере көтө хиҗеркер. Онна биге бу Максим курдук үтө маны улы бие компания белек тәвиккер улахан мактана бит. Onu bugün dük olur ki mista kuru ki hiç yeter mi diye ile yere var mı? Üçüge dik dağını İmeri
Мен са фольклоругар сыгыннахыл дичковской декерен олроллар чурапчы бақсытыттан эги бекке билерири кыцарын 12 ниете Екатерина Дмитриевна. Эги төрдүгү түгөр эме олон кохоттар баалар дин институтунда. Биги төрдүктөр битгер олон кохоттар мен туук мындан ага мындан аймактарым көгөлөптөр чапарага баалар. Олор чукка бар олок ырган өрө топпун жандар. Кинер чагам төрүттөрүнөн улахан туук сүндө агыргы жандар баалар. Онда булана туук бул оом келгеним төрдүнөн булана. Тон сорун жана атыр бутулу улан кохот премой потомо алар бул саша. Мен халас. Кине кособетин кытта уда бир кетерек. Дитинтен кине бул туактанан мен төрттөр бадда баалар. Doktor rıhıttar. Akel genim de törütteriyor. Rıhıttar, toyuksuttar, emçitler, oyuttar. Doktor canlar bağlı. Beynir ayılgalak canlar bağlı. Bu Aleksandr C. Estrada tiyatrı garıllı hiccan, çöy batık üleli hiccan. Olonko tiyatrı var dedi. O neyin kayda alındı? Ceti bu olonko tiyatrı var. Gibi bakaydı gastrologu var. Bütün kendi kalbetin kendine эн чэ бихи хат уктаа баккын генер саасына бихи буада договорун битте ген договорун битте генер мына мен аттестацияга биле келбет агам аттестация келбет ген генер аны тан ипотекам хай бите хек тугате аны ровно итин тике митер гел тоқ калгабын баарык соровун тер гел гастролу мер баарык тага та олкин онон та хайыкпын ерти билен нагам жахайда гара онун курдук эми огонан баран бетин хигер эми хадара тохти кавы Жылға хан деп қалы, жылға хан емей үйәттен көрін тұрар бағылақ. Барыта тәргелі кемінәк бағылақ. Эстрадаттан бұғытын ұраты болдыға де. Тоқ чық, бұ үш ұрыны ұллатын дағыны тойын болан қалан қалан құрды бол батақ. Ола бұр. Жылай мандық ән спектакілі тұғырық тақын. Ән мандық тәргелі әйгер керек тақын бұ Үрім оғылан тайы жылғатын бағарық тақын, лүймендей ден технологы қытай олдың кенеме. Олық тұспа, мен мақтандауын әтергелі режиссердар бар. Ол күрдің телевизорға көрін тұралары болу. Режиссердар бұд Степанина Борисова, Матриона Корнилова. Ол күрдің ұлы жаннор әтергелі
körülerinden, kendileri üyerektöründen min hangardı dabayın erkeği bollağın diye. Otta Aleksandr'ın yaka tuğara bar bolan, tıppalak bolanın hınmanı kiyrengen artı ıstan kirem ardan diye. Tine meyana rıhıt kiyi bar da tine kıyır diye hana bapı min holuvra. Tine bolağın direk sahibi şep bir de küçük. En bu ereke cereke cir estradan. Ereke cereke tın kölümürdes diyen straza diyen bir ayet edildi. Ol kurduk. Ondan emsiketçi tohçu kahve. Olandan kalem var. Kaçta kaçta toyukun entinlik icce cıvkını diyen. Onu ben de ciktir gibi diyen. Ondan min rahat on sürekper sakatığının olsun isper hebiyür bulan bunu. Onu ki cerit tam diye. Avrukattan ona sakalarını lir bulan. Tatarina ben olayak bulan. Onu ton. Ekecik Vladimir Tatarina pümeyen de. Kini folklorine kutu akpalar. Baga hana var bulan bir. Tardılar bunlar. Anton Ahtavak'ın estrada var mı? Estrada var mı? Ben haç ödük hanıydı bun. Tabii ki de ben etergeli bastan, ben de karbar hama estrada kamulası büte. Böyle gör, sahamı subulikatın bartan keriyen, etergeli örüht bıhtın oğur butmayın, estrada oğur doğadı. Onu noruka da harbıdı. Onu Vladimir Semenç Tatarına bihine taharan, yekhe çoğay gövüleli hici bütüm. Yen tuğunan kapsirgir betin tirihine hep bitin diye, miniyem otoy Atını yelletten uğratı diye. Ata körülgü kurduk otan buluhan. Tuğçuk bahabey. Bilegin arayda otan namaha oğuz bulbuta ulu gınan baran oruku kemge otan ulahan. Saha ulahan. Uğuktağ, göstüvülağ. Bolan min kırahı camın tuğçuk bahabey. Kırı mamalacın orga naha mığınar etim. Bu cekin mamuda tuyalak kırta ayı Ne mamaları daha girdi. Altın bir mamalı bulgunya hala hılay. Yeter geldi. Ana Asturya kepsir, kayır. Ana hani seri Allah. Ana seriler, kiner bollar, kayırlar. Ol onu hayder tuğra kuttan nakpına kayır nakpına kan yok ki nakpına. Allah bu yüzden Allah zemle anke heki bu dönemde. Tohtu miyim kapat. Tohtu kayıp. Tohtu kayıp. Tohtu gider kayıp. Allah bulcu da kayıp. Ona kaka hayır. Kader hatta kudu. Allah kayıp uyuyor. Onu kuduk. Nahat eder geldi. Yem kemiskele kistiyah kurduk bula çıktı. En bir aha. Onluk sana. Tın kolbura atın hinge rah gastrolu da heccan, telehiye da heccan. Hem bir yen tugun hana atın çöz tuydur bula. Hem bir bilen trombastan maksimalizm hağana kıcık bile ce barbet ki hey gelbet ki hey diyen ce gastrolgu rahatan baran hem bir kadegara soğutuksiyo bula hem bir yen ahtağın kadegara. Ya hayda olur olur bulu, hayda duru bir ta hayda yaşıyorlar go, işte sotova yine telefonin bok bulladı. Onu paran kalakana meyne telefonga mi tuttu bakın, hayal bakın. Bileyim kol bırak günü hasta kapsi tahtı. O bileyim o gün ayılı. Gün ayı. Sotova var bunun tergeli. Sana atıp bırak. Aynen bile sotova bir temiye var çoğu bakaya. Ata Aleksandr min cehne taka urkatan bilemin. No tiyatr estrada lelihinden artistler kadar kesetin isteretim onda. Hayın bolla da anı gahana nuçalı taka bilgi siz o mudde sağlandı diye yürüyün kadar mı bol açı diye evveler bir yere hele bir diye barışı bilgin diye yürüyüşü kadar açı. Onu o senen bu gah hikdi karınca tehe kütüyle bırakınca min her dakikada bu Aleksandr Aleksandr'a uykta oğur tağına uyuk bulmadı bulu. Kaydan atı? Uyukka kendi kurukca kere dağıtın oğla bulgatın tuğukka. Konsertlerga, uyuklarga, barıtıgar kini sadjar. Kini kayan dağını kinini o çatağa men kulübka leliyemin ona kulübka gastrolga ona tiydak bitne budu canlar etilettiler. Bastan nehliyektege tiydak bitneler. Kırar rıhıt olgu keller de, kırar rıhıt olgu keller de. Onu min oğum diye bepin. Bar diyeyim. Çoğa keli yakpit. O kırar rıhıt olca, baksalaga kırar rıhıt olaktar. Ol ulu işte yakpit ediyen. Naha nar olduk doktor edile. Ondan doktor gen iner getip, ıhık bolun, tuğuk bolun, çoğu lakam mini priyatiyalar gen iner gekine. Oluk kırar dağıttan alır bu. Sama uçurapçı gene ulaqan hıya bol bu da, yübrenne hıya. Onu kahas gülüne hıcaktır. Ben onu hiç klas bulamadım. Hiç tuğtan onu. Onu kellerdi bitti. Ben onu kulübke mileliye hicamın. Onun kattan dolaşan o kanser kiremetre oldu bu yübreğine uyukka. Onu sarsa yalladı. Kıtalıklar diyen ırığın alladı.
kırı man kalan tuhaf. Kala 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 haktar. Katalıktar dayalar diye tuhaf diye. Bu olurun Allah bu tuğa doğar. Allah bir bütün kanıttan. Bu tuhaf tuğun çatan taksa ki hiç rabçıga ıhaka kalbi canlar. Çok kabarı sihaktarı gattı. Sihaktarı gattı onlar gubat tahan da tahan tahan da tahan. Bu kini hayan nan ulaqqan rıhıp oluva diye. Kuru bu, ben onu bilgene o sihak parkağına kabut. Bu, cömbeğalılar da kimde sihaka turbat. Karahını hıttan ulatılır. Aram ben onu Allah'a bitir. Çil bakki, bizim ne oluq, bir tehir oturun çoğu kabarı oluq, doksunu tıstağını tardak diyorum kurduk. Kuğun açın, cil tahan matta, ulaş da oydu makkan. En beyan yollak yine ne ağına? Yollak bollam diye. Yollak bunun tanıram, otan yollam bu kihine oğun. Bu ülke devlakan tuvakatı ve hiti, nigin bartın kini kömülühen, min beyan bepinen diye bepin. Ki yaka ayılka tanıra yem var, ayılka. Bu bir bebit bebit tuvakutundan bepitinden sizce bu tihanamdan bıkkından bıran yonlar ikka taktak. Bu tasputur köstübe teyge açarası ege anahan bak arılcıt takput nahan bak bilgi sıcaçı takput öbügeler bittiyen doktor bu diyence barıta sitim sibes bu gotun içi kompüter kurdu canlar bu. Barı onluk bu. Ya ol kurdu ol öbügeler bit bıraksatlar ol ayıl kabı bıraksan sürdü sürene kalan. Oğan biti uti bir hıcı bu tıkar. Ula kanı trambola mı tadi? Ol onunla cekin iler kömülü hönler. Ola çakçı bari bir cebu ayıl kabarak sana oluk. Sürdü küs bari bittim bu. Oğan tıkar köddes de köddes mi? Tanırattan cebu oğumlu ola tığına kalır diyem. Jekin yaqa söptaq bir astırı köstön. Kin yaqa söptaq ame köstön. Söptaq amga barta tuğa oğa hullan, kömete oğa hullan. Oğan bu kihi bolan kalyan olan dağı. Ekaterin tüyünün onunla bu kırada kini gağın kapsa? Bir padırıgam türevi künü gönette. Em yaqa nahan usuran tullakın em yaqa türevi kümen kuhana huriyet. O padırıgam nahan yaqa kömen espite. Min kuhalqala kımne be bartori oluq sağmay kömen espikim. Ол инилен питим кайта ахкасыкмын дем якени ханам тирәбек күне кохан сүрәт. Ке ул тирәбек күне ул коханам. Наны шигидди күри буккун. Наны шигидди кетере буккун. Ул кетерине ген кохан сүрәт да сүрәт. Ул ох сүрәт. Эйтен атта ул бун улу талан каттыр хаҗ. Алыс толу талам бу кыз алыс кер кетмәде дим мен. Улу талан бу бу тотык туры одан мондай каттыр буллар. Онтон аны бу булырга тыны тотынылы. İki tığınca 15'ten hangalama iki tığınca 15'ten 16'a kohan sürüyen kirem verdim. Ondan bilgin tığınca iki tığınca açı kohan ile kohan. İyi örüytün tığına akın. Kallana iyi bit suluha karıstı yürüdükten tıktığa olukku oğutun kömüskü oskuy bas sürüğe teptiğe sanar gırmın çağırırkenlerge en kürüy kallanı kantaya en yekem işer ditigarın sandarı ol sus sıcaya. İyiler taksallar rayga, kereçen taptalı tarkata, arçılır küsleri ıtıha, an doydum ürdünen tenetem. Kinler kekkeli hamsıha, eyeksit bolular bihika, iyiler ölbettir anyalı, kömüğe keleller türgeti. Kaydaktak dağını dirinye, iyekken eyin körüsüye, kaydaktak dağını ürdükke, iyekken eyin arılı. Kaytar batılı kan taptala, karanı küsleri kıyarga, köngülü ayıllı bir bite, kurdarı ayanlı turarga. Üyeler tukarı inyana, tanara ırayı anıyağa, üyeğe bar cemmut mahtala, kiniyaka etille turuğa. İki. Bilgi, biri bitiger sanar ıhtıya bilgin, yemdiyen Igor Afanasyev tılıgar, Ulyana Doğurdurova melodiyatıgar. Sarın talır otu aristiyaka. Yeah.
Günde yebin Ekaterina Dmitriyevna'nı bu andaydı jaqtaların günlerinden istirah bittiğine kadar yebin bağırabın üstü dağın taqsığını, tabıldığını onuttan bəğar septeğ durubiyanı. Maqta. Mine yine bağırabın taqsığını, tabıldığını, yolu sorgunu, toluru yollağı kıyıbıl, oğun barıqs. Barbara Mikhailovna, en beyin 11 oğlu Ulaqan Iyal, Jekergeniger Bastakoğan'dan kəlbitin, onun Hüddâ petnestâk yıvallandı. Onun rahı olur gün tıkı tanık tıkı putun bolu. Bidde turan olur andı. Atın o kamadına kurduk gibi kurdu. O da benim sahım tıkarı bu gahtır, ülhetinde bu gahtırın ünlübetim. Onu da öyle çağırdığın körüllü vep olur da. Çılgı bile sıllağı uçut, kvartane uçut diye kurdu. Onu bu ol, ikini dönen uallar kısparlar. Olur da kiniler körenler istenler bu koşanı. Kine kontrollü. Mindeki hekiremin rokutun ahtı gittu. Diyebi kurduk, onu tutuyun diyebi kurduk. Maskadan kellerdi git, muskadan kellerdi git. Görgü bulan ötüyü tuğuttu nühüsü o. O gün amaran hamaya tahtarı kim bulu? Hamaya tahtarı gibi olu. Hamaya tahtarı Görgü. Ühüsü o. Ühüsü o. Onun o kırı da uğulu çatı ahtaba da. Uğuk, ehe. Oy tekinin de kırıcım bu ol, kırılan tığı ödü hücü bütü. Oli hince oğunu kıhırdıman, oğunu tatıman, cemberimelini biri kes diye kurdu. O kaydı bir kes var da diye kurdu onun. Aça ata onu aça o vallahi. O da kendi kötü durumu için şey bulan diye etenge bilin sizler diye kurdu. Gisaka gisat yine turu kundan attı ben. O yanga baran baran yürülen kel bitiye hurak var. Baya bar o. Toka o durumu temel takılan ulakan hiçbir tağa. Ondan deri ne kadar evet evet Anne telefonu açılıp gebeli suata ve yengen diyen soğuk, derin derin de kapsat evi tonda. O halde hıcırı, tuğun ne, cennetçe, bugün de sakı baran kelle bitiyetle, cahalığa gelle. Onu oğullan kelle bitiyetle. Kaydan kollu gıtı. O tabi ki yudu ortaya yemin altın gıran de bir tabut. Sop son kolası da gıvı, oğla kuttananlar. Babba ağanas kolası. Babba ağanas kolası da gıvı, bir de oğutu bir batak da gıvı. Bu kuru oğlu kırama olur olur. Ondan ıksanı çekebi sehir cahalığa hıcı hakkı çeydi. Oğullan kalbıdı, onun bitti bit olduk. Diyip kurduk. O da Görgü kirur buluğun bağır etindi. Bunu kaydanca bu eğe akılan kalı. Atan oskola hacan biyologiya, kimiye salatıgar köhtüaktik verim. Diyoluk ondan uyduran biraz kıvırık mı bağımdı? Çoğutlu biraz kıvırık. Ben yakın ha basit etere ha kirur idi. Tamam, boşarım da anekim daha akıllı. Ben de kirurg, benim bilinen ki hemen tam kirurg var bu da. Tüm bilgilerin kurdu kirurga irde bir dolu ürdük. Ben de bağırsa var bir yıl altı bir daha. Uyce. Ben de tam ara stomatolog köyü bütün bana bir stomatolog bulan şimdi. Ben de yılga hatan da pop bu da. Ben de tere derevine verdim bütün. Onu o lir takımına emiske soğutçu Televizyon yağı bittir. Rızali Mikhailovna bulana ulu hugar dağını Respublika'a da biller sportsmenka. Kayı harcıt, sürük, onun otağından, şu turizmden gerektiğine gidiyor. Otan bir kez kötü varsa edilah bulum. Bile Allah'ın otu bulamın nar ağabın kıtta diye tasvilti gelinler. Muskildiren, maska yeten, ot diyesin diye bir kurduk. Ondan da ol sportsmen de kayı harcıp olamın. Ambastan merüge sportivne şkola kaldı bitti. Onunla da skolalardan talanlar 6-17 hılaka onunla yöreni kibdi. Onun yöreni hacamın, onun yöreni de psiyonun yöreni hacamın doktor edin. Bir turizm de açılık gıbar edin. Kürak dehi, uluslarından kürak dehi, hancamanla, Özbekanski kürak dehi. Onunla kıttır edin. Ondan ol sılayca kıya bit. Şiddet, aldakı doktor yarıktırdı, küske yarıktırdı. Onunla da Kıyamet soğuru bir de Moskva'na Leningrad'ına, şu an Leningrad denir. Ondan Krasnoyarsk'ın Irkutsk'ıyla iki sırı bütün. Ühü sırı bütün bollağına bu mirine yine de aldanılan almaz kırı var bu.
Варфарми ханувана лыгынди. Лата кранан. Георгий им батан ылдыр буллади. Ото ылдыктыры жеменерин хатан тымдыганы улаханы тебе бидет ахылды батта бала. Сахты кыгым кыгым мек болбакен чарга жута. Онна ме ылдан уканда кетендирелик. Согорулар. Антан бу валатта да тоқ ала. Бу көрүк аластырым укка ябыдан телепенелер дактында даже бу хаялары ридде дем мен. Bu kulluğa kırdı bu. Kim gene idi? Damaş ne dedin ya onda bu kulluğun. Ondan bu bir su atabayı bulan köster, ağıtlar köster bu hadi. Ondan kulluğa kırdı. Mikhail Anton bu anıgı kem seyirinden diye kahve bir de dur. Kulubara bu Georgi bilgin bilgi kampanya sürün portalın iyiler salayar bulan. Ege nüçalı taqa tühe projinde gidiydi. Tügar kulubara tühe gazetlerine tuttağı. Su kulak tuttu. Bu kete siyenim tuttarca. Su atabayı bulan kene de Mahvoldu diye bu konuda. Basakı da hırsızı bu. İyere bir takı bu, çakartısı kıyıtı bu. Sonra bu YouTube treyniye ulaşan da kibbet biz bu. Görgü bir eten de görbede onu. Soğuk. Denge göstermeyek. Yeter ulaşan da takı var takım diye bu konuda. Tehe ahtı ahtı. Atı ahtı basa. Örüsün var mı gara olarak bulakat. Atı kayan oğlu bunu ahtı bulakat. Yol bir soru hıca kız bunu ahtı bun, bu bunu ahtı bun. Anıkır oğlum anneme jurnalist bul bu da. Onu yaman o köhen kibbetlere. Ondan da o lakanır oğlum bir evin kek kedi hemen de sıttık. Tına kadar diye olur diye bir kurduk. Ondan sen sanıyor bulduğun diye. Tokata o lakanda onda kayda hıcaldara buldu. Tugun aldara buldu. Diyemin ıcı bittire de huvatı olan hanarga baktım. Kuhanı niye gelin gıta hata baktım diye bir kurduk. Oğlum işte de hıcı yaptıra. Oğlum işte de hıcı yaptıra diye. O yüzden onu tohtan da o gibi baktım. Bu iyi tohtum diye. Ben bir ilik ayağında iyi tohtum. Nada diye hanım var mı? Mikhail Anton. Dolayısıyla tabii bir redaksiyaga örü bu kırgıtlar bahtar bolaca. Goşa, goşa, kahan yıl bolar idi. Onu yedikten iyi tanıdım. Onu yedikten min daha kötü hani. Daha kötü. Goşa, onu bolar. O sürdüğün kötü hevin. Onu kolabara bu diye sana göre onu bu fatu tayı bileyim. Bu bu tanıda takıcı bu denge. Basavının erdi yapıp. Onu bağırar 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 batı tolun diye. Onu sağmatı bileyim bağırar bağırar ben bileyim. Onu beğen ediyor takın diye ben ki hem onu doğru şuna smiley gibi de bitti. Onun bu hege gittin eğitim yapma katı var. Tettirdim bu hege bak ulu yıldıgar ulaşan. Bu arağa gittiler. Bir emek kız kıstıver. Ama bir de kız kıstıver daha döneceğim ben. Ota bütün Respublika et yakabı Allah bu Georgi. Bu körün Georgi. Dilleri yamak etergen. Anlı. Sonra tahtakini kaldı. Onu bana yıl bul bittere. Siyen doğata diye bir kurduk. Onu keteher ketehem Keteher ki bana sana vardı ki ne diye bir kurduk. Siyen kırdırırı da bu yüye ver diye bir kurduk. Kırdırıyor. İye yolu diyen tuvakka biti? İye yolu diyen otu, kanyasına elbe koğu. Bu oğulları neye hat vakta problemine ol bakı etenge hıcırların. Kendiler de bu kadar, kendiler hem yana iş istedim bile bir adak da. Hatta minus kolağa bir dün anıca bu kadar, buraya oldu bu kadar bir adak. Kesti diyene kahan dıngırıldı batağım. Onu da oğul etenge hıcı bıttıra, onunla Oğuttan tuğunan da ulaşan çoğabay batakları. Ondan beler de samasayken de bulanlar beler yöreğe giren, yöreğe bitiren, bilen bara parafesiyala, bara gülayak edenler. Ondan yörebin. Onu siyenler kelbetlerden yörebin. Onlukça diye kundu. Sir. Barbar Mikhailovna, eyyaha bu bugün manne bir hekelen ıcıtta vakar ulaşanı mahtana bıt. Eyyaha mi mahtana bıt. Onu bu brahanyigine de gaddeli bıt. Mahtana. Onu da bu kurduk siyenlerin orta tutuyor. Siyenler üstü de kele turdunlar. O siyenler kelinler. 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 Siyenlerin orta tutuyor. Bu kurduk vere kötü. Etenge hecargar bağırım. Mahtana. Bahiva. Günkü ve yebin Varvar Mikhailovna bu ümit kiran ardır günlerinden ititik istinlik ağırdır ibin. Onun bu 95 günlüğer iyem yübüreyi devde. Onun bu yürülak terevi gününen, yübüreyi günen itidik istinlik ağırda libin. Doruvay bolırgar. Onun atan egin olus kiskı taptığı bıt. Onunla oğulur seyinler atırıptan bu semey bir akıdın bir gün tuttura bıt. Компания атып тұрым емін деп. Мақтан. Мақтан. Оны құпалар қалмен не қанды дейбін. Дегенде сілей дәмін. Республика керағандың құпаларын бұл жақтан бірақ әне білін дейбін. Мақтан. Yeah.
Күндүгө жеттер, билигине хигине ягардыли келле, сага көдүрөйтүндөрө компания генералы директору Иван Андросов. Мен барым эте барыңелерге бу хаскы брахник эхе жүгэйле алдын. Бу чагылык четигер көмөт ота хырдан күйөрүн күйөрүн ерин курдук. Эхе хаскы настроениены жолу хоргуну индикеге эллек болуну барым эте. Onlardan mandık elbet kollegalar var. İyilerge tuhtiyek mi bu? Bir kampanya mandık beyte üçüye tradisyalarda. Bir 500'ten taksa ki bu tradisyalar gala uğramıd. Beybet günlete ülaga yüre kötü kelebet. Terilteleğe bulanmıd. Terilteleğe kömetinen. Onlardan bu ülebit, ülebitin taptır bulanmı, televizyonyem, radyem, EGT'nin taptır bulanmı, bir gün ayı hangattan hanga sıran insanlar yavet, hangattan hanga kıyılır hiti hebet, onlattan gün ayı, bir gün ayabıt, tutabıt, onlattan bu stüdyaya bugünkü taksibi kepseti, bugünkü maktal tıllara, bugünkü iş süraktan takıbıt tıllara hekem, ülagatir hamnas ketir Allah kutugar küyüş köme tirek onunla indikige töhü bulunar diyen bağa hanavın diyedibin. Brahanyigdan bu kabarı Allah hurgulak bulun.
serin süme deme komandata üs Тимофеевалардан турар. Аны биле гитту билбек кетебетеди. Ол Кристина, Розалина, онна Евгения. Кинилер үс браттылар оғылыр Анатолий, Владимир, онна Уйбан. Бүгін бияқа оқсанының тыгы тренер Анатолий Тимофеев сиене Розалина, онна кенекергені Розалия Гаврилевна кәлелер. Таңда қай. Розалина бәліға әтін той күннер айдары. Кене Европа кубагар бұлырын Венгрия бастан турар. Etiyenle andoy duga bastığı bahara kurakta hege kamandana nemi yüz bu olarak etiskitleri. Onun ulaqan seti hile akkalan olur Razalina. Bu en ulaqan sporka bet kimi ile akti kirdindi? Kağıngıttan jertan ağını, Oksana? Tümün ben bu 5 klastan ceber jertan sağlavdım. Hem onlık oğunan imitasyon ngurduk, isteyen ağınlık ilen ongurun xallar bıta bilüge ol hağana kene bilüge trener derdi. Ol erçiller gerana. Aha erçiller barana dem bu erçiller den onu ongurun xallar bıta. Onun jertana sağlap tu mata ol hağana beyem oqçut bolum di hanavat etem ol sürünen stol tenihinan onna ünkünen jertan erdem ol hen ol oqçut bolba pin derdi. Antan je al oje altıs klaska kühün oğulları bile Набордур, ага, сүмерде һәм булла, аны ара журнал көрәләрмен. Бәйм апым белән булдым. Нәсә һойды мага, нә әһәбеттән әйтәбен. Мин охчут булла бунда диде. Аны кем дохтә дәнеп кетте әбәтә. Аны мин алох алох бар баппын, җәрктәм маппын ди мин буннан тур бутым. Антан бу кралан җәбер тәрәтем, кракы шитан ор бута, аны ул бунны постепенно җәрктәнән уйлан кирәм бар бутым ди ха. Уны бастакы күрәктә һигер тух Результат көдер битенде? Ха, бастан новичок ардахпина, 12 метрдан сагылыбыт. Но басты гыжы күрәхте хибер, первый юношеская разряды толырымын, сразу 16 метрага тахсыбыт. Ага, чуйди. Онна 16 метрага басты гыжы күрәхте хибер, хаңылы сулуғыгар, Стахова, Тамара, Берегер. Мен басты гыжы месте болбыт. Ага, молодец. Эхэн өрер дейті күрәхте күйдақыны? Өрер, ха, та өрерім білевін әр әрбейді, ванның тасқа хатча көддір бі. Көддір бі. Ага, та өрерін білевін. Онтын, де, Розалия Гаврилевна, Розалина әте тренер болады, ол ең кен баран қалалар күрақты еге, ең хоғытуан қалан қалан, төе дұл ғияны? Дұл ғияны, барақ тұрыттан келерді, де қаддар ұтан әрері болылар. Tabiller betteri. Hatırda böyle ahtiyen o kutlar. Panik edem ona. Ben de panik koşu. Ana kereti panik oldu. Anta bildi dehten ne çöldük bu falan. Bir hava çoğulak ki hevap falan. Atın, ehete hem bir oluq tahtı ucarıptırdı. Nastroydan hecer bana. Ha, Allah. Allah tahtı hecer. Kim bulun giri? Olimpiyska şimdi. Aha, kız bildi etten. Спортсмен, олимпиада тиер план на олу, хамы лохам бағанаты олу, ата бәмі ме лохам бағанаты миген кітті олимпиада тіңі тиер де. Ән, бәчі де, хам тукай тұнду. Онан онна жылу хавын. Антон, бұ әзейін әме Кристина Тимофеева әме әрді әлбәқ результаты көрдірін білген әме дәріктан әджер. Әген қолығыра ұлса көрсіктарына бұ Bu bilgi tarafı için doğdu diyenin tühel bakta itaşlar için ne? Tokas'ta da anasını bilgi tarafı tercihçiler. Хағаттарға, журналларға, бұл Кристина Биргетір әбіт балтыта Розалина дегенде тағары бұт болатшылар. Тон мұның ұлысаға жарын, ата хорохча меген бұл күйалылар бігек кемеден. Меген Кристина дейлер, кенен Розалина дейлер, кенде өт көрді. Оны үші Евгения дейін, деді? Аха, Евгения. Оны Евгенияны ұлғанлық жон білбәт бұғыла, қолығын кененің ғай ұппаттар әрі, бігіні күтірі тәңгі кеме күріқті еге хүджіғар. Кені балысты? Кені ұлған, кені ғамы ұлғам мұт. Бұл білеген Европаға, чемпионат Европы күріқті Международный турнирға білімінен жүр. Ете оғынан тұйға азияттар күстіақтыр дөбетер онында тұтылуға қоқты, европейстер? Мен ауыр тұтылуға қоқты еңігін. Бұл тұға детерген мен молодежка ұтар бұтығар Франция, онында Италия командаты бұдан күстіақ, ұттың онында азияттартың хамай кореецтер, онында тайпейкалар жүйдер. Ән бен кумирын кеме? Тәбем кумирым әжейбен Кристинаны оңыстығын.
Basta gulakhan kurakta hita Diyeti Aziyi. Onunla hüsmeste bolan turarda. Onunla min onunluk je Diyeti Aziyi. Kıtınca onun iki laqa hüsmeste bolan turarda. Ocha ona toy tilan battay herkin. Battay. Rızali Gavriyna cem. Oğun ırak tuakka bardağınız. Bu orga en bardağına tuak dağınay. Ақтан бәрі қуақтан, ала. Күнә ерейер. Бәрі ұнатын әр бұқ баламын, Аллақтыр дүз күз күдік көрімін, бәрі мүз күз тақпын. Антым бұл күз сені ұлақан сенім, оны түрт сен. Түрт күз тақпын, түрт ол сен нәқтін деймін, келіні күйінен ағынам. Дейіні боламын. Өсі сен дейін мәсі мен деге істейлер? Олен, Аллақ Soğuktan, olayın kelerim hağına zakas tüvün. Bereski buhar, diyen tabi üksün sağlığa ha zakas tüvün. Sobato, xuvaraha, bereski de hamı minigas olur. Ondan, eni ben atınan atta alıkın di? Aha. Okunama Rozalina diyen. Aha, kırıtık hangardan bir bipit, onnetun Anatoly, onna Rozalia diyeni, Holban, Rozalina diye kalen. Ola ata bastanen Rozalia bulan. Ha, ola. Bastan Rozalia diyem, toga getirgim min 17, besiyen 17 çıxla tır türevdüm, evem türevkünə 10 ağız çıxla, onan Rozalia diyen atta avtır. Aha. Tabi hige Rozalia Gavrilivnağa ula xanlı mahtana bıt, bu en ben törüpbete qara buruydan kullan di. Ben oğan kurduk, senin haşı dük körü hıcağın. Onun Rozalina'ya mi ulaştın ulaştı hileri, barda en soluna hagas bollun, onları tüher okun, aha ona ti Rozalia Gavrilivnağa çabu sengin bu ütüye kihigine ipikker mahtaman turamıt bir kampanya mı tatıttan, mahtan soru onu bela tutarım. Sipa. Bu bir kampanyadan tuttum bu süreç ki gelip tuttum. Ay, спасибо. Ay, Kırını tumanna, tımnı sasırda, hamamın ebebin kıtarı. Kırar bıçireyi bin, serenen soğustu.
Сақат Елевенетін директоры Нюргу Василевич ете Октябрина Семеновна. Оту тағы сыл старштан начальник классы чуталы. Кылла қарайға төремістер бір Hürbek kehil uçtallan bramın, nerungrege bramın 15 yıl uçtallan bütüm. Ondan kelemin bana bir yıl lülevek kalır bütüm, köhen kelem bramın. Oğum kırık kıyın körübün diyemin tuğtamın, onunla hangi herge kelemin, kantan üle bulu okunun diyemin, onunla teyitçi bağay. Olur bütüm, bılırın onunla bramın, oluq diyeğe olur ortan, kaddağara duğun tuğtan amın, oluq uleli kamsıhı jüp bulamın bığla. Мен жер туу бар гынамын. Оңор оппын да сөп, байыппын да тигеппын да сөп, илибинен оны маны гынабын. Но икка бар маннык оголор тийбеттер эбит. Бейм оголорум оголор буттан уратты биле ыгылы готугар иитер үлеге туктаммын. Олок ондук ылларын кесип бахлак. Инне гынамын билген үле буламмын туукка маркага частный лицензированный Маленькая страна, ден частный садик сакка үлелиһи жемен. Бем оголорум курдук оголору гытта тең үлелиһи жер биттен наха үрәбин. Эбедисе заведуше битеме эдер эдер бебиттен. Икке бар чугас оголор бар буллыктынын спокойно хеген үлелиһи бен. Огым булланын мене Василина дендиге ип патаган юргун булланын тух менник бары кустан этар бул хытачы бия кия. Хиңеленге. Төрдөн итти папа бу төсө кара ол бут суу нергон ханга скула ки кирен хинжер и кирелик кара ол бут суу ол гетане итер мамен оглорун оглоргун нахатып тегин да жер ой тап тебен жиди бем оглор бу сылды бун хок скула оглорун алтан анабыт ой мен тол кудартым күн хопта скула хинжер булдам жи огом меха внимание та внимание арахати бете биттемин же үдөнөмүн Arı bilet uqtu hatıbın. İkka bar hırtınatı hatı bu. Октябрина Семеновна, bu Nürgüntan, yen iye tuğuna hana taqına tuğa qara qara köstere geni ipi bar tuğaq dir. Üp biraz de dir, toluras tağ ostol dir, ol attıgar men yen bar dir. Onu körer evit, yen den öyde bile onu kin yaqa. Onu yen naha çençis dir. Onu kta bu sene. Onu kine kırardak bilitten bile. Cevit toktanı manlık ulakam bül boyun bulacı, ıppıras bulacı vardı, bereyedek manlık polışkanım vardı, sahılından tura rengin. Ol on toyuttan horogar el edin etçi hümnesi, çeyin ettik. Naha bile vardı bereyedek polan kaderi ki ulak herenin tuttar yiyin kolu bilin, bilin dağını kolu kolu. Bilin dağını, bilin dağını, bilin dağını, bilin dağını, bilin dağını, naha bereyedek temayi diyeyim. Nurgun bolana Vasiliyna likitte qassalaran silaqdi. Baltara. Baltara. Aha. Ocha bigge ulataqat. Bigge tengal adam ta. Aha. Bigge nyugut, bigule ligit. Bigge nyan. Mine jeyim bolla je ületiger. Je yusle tiger men bolla je tas ületiger den. Mandık toqtağa debit. Üllehektağa debit. Ata üllehektan üllehektağa tükünün baran han bile. Oloq tahna komen. Oloq çajiye. Tahja oloq ijjeden bolbata ikken bigge turgenni bile ületin kanoqqan baramıt ikken On yutilir gün havacı dengin. Bu as dedi kas as daha çe ihte hu üst dedi kahit su üst acı min dağın kolu burul kotonga hıcır garingin ingen duracı bu çok. Kuracılar bu ke bir bir poluk tahtar niye bu mesele bir ejiye sarıya da diye bihçen ıtaçı da. Onun olan katiyatı. Onun katiyatı da artı ha. Aha. Cem niye bunu kuratıttın hep etin istekti bitirip. Onlar kanı kulgar bardağını cevap ete hanılar arıyor. Oğlum, ejim kanı kulgar ne yapıyor? Atın derivine sintran ne baka jönder dağıp, onunla tisi mutlara jenler cekül etti, kanı kulgar jenler kenge hani ettim, benim kahla olup. Yalı ne hele ki? Aha, ürüs nöngötte tüye. Onunla baran baran oğlum, oğluk iksan, iki kudan baran, mamam ya kaytaran alırara buluğu, papam miyin huqtabıtı buluğu, tiyergenim kürdüllelige buluğu, kirliyem kumullelige buluğu, cici. Үлетін ақтақ боларын ехін тұғым, мен ұбайым, кіржағыс ұбайым. Сылай автобусқа, автобус кепсетен ұғабын ағалан бердіктері, ағалан бердіктері, әлі бер тұттарда. Жән үргін ұлық, мамам ұлық, мейін соқтабыты болуы жән, үлетін бәрдің ағалар ұр, келебін кейін ұлбаты болуы жер жән жә. Ағаланнан мейі тұттардылар, әжі біттейінің ұттыра қалбыт, ұғым болы мейін санан ө Kim bilir ne yapacak? Altan Ardağ, skolağa veremek. Birine erke. Aha, iki ağabeyi nasıl? Miro ne hakkında bilir? Anı balanı
Jiger alacağız daha ne yapacağız istiyordu? Kırjagas çiğtem. Aha. Aray bir o da derebine kadar banyak, urut banyak diş. Manik bir ağır olburgar banyak, huğuk derebine uopsi banyak var bulur diş. Onu emeğe kırı olbut, bir kırıkı olbut nerim gireyge olur. Bilgin. Onu ol oğum kıhıl oğu, nürgünge kalırım bırımıt Vasilina bunan banyakka tasbıtın tutan cesuğuna vardı. Kihak rengak kalın sıfıta yoğu bu tuatta, jergeye nağay olurur. Aray kiren kerbipit alacı sıta bir oğutu. Onu kırcağız çöçem yokuskaytan tibit. Onunla ölçüttü kelbit onu ol. O nyorgun naham alacı soluk. Kirapin gitti oluk tuğur dütür tüste alacı kutam migin çay dette gence. Üyeren ikken utarı kası bitter de çay dette ayol olur. Bir de miye kıratı gördü? Kıratı gördü o skola yörenne lik altan gantı. Min o kıhlı kola kırdakının kine skola olur. Alacı rıbı butak hep hamay firminne astağa te ol kırahıcan. Bile konuk. Vafile kutar hep. Elektrişiske bile vafilinize var kulaçı. Onunla bulan bakla kutar. Onunla bulanan İngilizce'nin kıvar butta onu. Üçtür gutavut orgutar hep. Kırkarışmaya bulurdu. Onu orgutan baran anan delbi sıvan tuartan oran belemine açı. O altırdan hamin yes bulaçı. Ata bilgin onu var olan kadar kim de olur ki? Var var. Yurdun bulana atta, otu var arı gari inak kolorum var arı. Olata kim diyen atta bulu? Bar kim yerine kaskımına tayin kayı. Yurgun bulu ne? Tuhakta diyen atta abi. Tuhakta diyen abi. Kasa asta atı yönü ne? Olu tenge gire o harap takpınan ubu püçü. Tenge ola apı püt ola apı müte. Yurgunu da hasti. Anto manne gali ekber diri dik nak atı atı bilin huk buldu ne? Diye tökü hen kalbı püte. Kitinca hılgın yerin girege. Onunla hu kaldıram. Kaytan mı yavate? Turas. Tuhak talak. Olu hen tuhak da yana atı atı. Tenge min eme gire oğun kine me hangat huk buldu adı. Tıy. Tıy yerde gatte min yeretim. Kine ya hıssamın nehili tutavun. Kine me min yerim mağarbat yürek. Kini tuğra ne bugün öyle yaşıyor. Yüksün papa te gitte bir gehcer bulan bile. Akka ingen bulka sehir naka ha. Ulatlarım bir papa tuğra. Ayılka ha sehir anne bile gün dalı ayılka. Hazır evi lay var adıram. Yaktır künü göre hiç tuğra geste akadı. Oy, bir hiç yaktır künü göre vasilina lin olak sarısalar bit. Tuğu da gemma pes sarısalar. Yeri diye mata. Ya kule diye petin söp. Kanları evler bitne niin jarbaya var ya petin söp. Ulatlar bit. Papa bit iki oğlun gitte diye. Aha, bir yaka tradisyonluk. Bir tuğda gümmapıt, ihtilerin komosların, ciğerlerin, astarın prazinçinay tuğhtarı yerler ıstıl. Onluk, otun bir no, 23 bir vasilin alın. Kınan baran kutan mı takıvat eti bitti? Bir vabşı kutan mı hajuat eti? Papa bitti. Kızın, kızın. Oğan bayağı kayıs tolağı atı bitti. Bir kayıs tolağı. Nurgun olak bir krasavisiyen kursalağı atı. Kursa, kuroli, kibin ne, kasın. Kayıs tolağı atı. Lohan atı. Ona pıttel be atı. Min ulağan ola atı. Onda da kuydan bir. Daha bayağı kevkin batı. Bilgin olu çöğüge sen yağar bardı. Yekergenger, ben kergenger. Osmo Marta'da. Bar, aha. Bir hoğut olatır. Hoğut olatır. İki biz takpın. Bir sen ne kadar bir bak. 5 Mart'ta cemin cüzdanı gibi. Bir sen ne kadar kırgıttır. Bir kırgıttır. O sen kelelik. Nerim gireye tüet kız takpıt. Manna iki oğut demeye kırgıttır dahtır tüet kız takpıt. O sen ne kadar hem pristurur. O sen ne kadar bir hek Amerikanski çayı pristurur. Papa bu tığır. Nurgun barajan kehe kalbıtın oğluk kapet. Ол сеннен нәкпенен ким, ол сеннен нә... Онына жалоқ берілден бірін тұрар. Старт, только ким яқа тексері білі еді. Олық, ғыламын мен әтемін. Ғылан кәтен кебі, сөтчоғынан бағар ол сен келе едімін. Олық, суық. Көппет. Ксимия Семеновна, тонте, ол да сен келе, сақасты ол сен келе. Эти күрдік, маңы күчей бәті келе, әйлі ақпаты колару. Студияға бар, иелері бар ғытын. Күйек, экранның өкірін олар, керен әрдірі, Bu haskı mağına gibi rahın ne gönen cahtalar andıdı cahtaların künü ne kadar deliyivin. Ecebin, iyebin, ne kadar deliyivin. Onunla varan tügenden tuhanan iyeber mahtan ekhum maravın. Yine bandık iyiten, üreten, takayan, şübele, namalan, canın orbukkar. Marga mahtal. Anı da hani kıtanak durubuyanı, akal mağın kurduk. Anı ulegin senergin körün, Üyereten, iyiden ulattın hatta. Hoş senler gün, ana karın gün. Onunla tiyen üyereter gün bakara bunu diyeyim. Bakara ana ona kemen. Bahir. Senler gün daha mı ne geçtim, daha çöğüdü.
İyiler balların tuharı bir tenlik kamsıllar bihikter. Tün künüs bihigi kıtarı bir temlik teptiler sürekter. İyiler bar bolunlar bihikter kamsı turdunlar. Çabuk urduk bihigi barı iye bitiger mahtala boluqayın barı gütün brahanyigna. Ona gül